Góða kvöldið. Kvöldið. Meistaraflokkur, kvenna, kalla. Og aðri gestir. Stjórnarmenn, hún kvöldi. Já, stjórnarmenn líka. Kælir. Sælir kælir. Kvöldur. Við hérna, lillirnar. Erum búin að gera geggja vídeo. Geggja vídeo. Og já, það vissi ekki margir af því. Nei. En samt sumir. Eiginlega engin. Eða þú veist. Já. Og við... Það er allt bara jóki. Já. Enginn að taka svo nærri sér. Nei. Það er allt bara svona létt jók. Já. Gaman að segja frá því að við erum upp á vatnasafni. Klukkan 8.03 á laugardagsmorgni. Já. Það er það sem er að gerast, sko. Svolítið. En við segjum bara góða skemmtun í kvöld og njótið. Yeah! Bitches. Bitches. Jæja, er ekki fyrir búin að það fór að byrja þetta? Anna mín. Anna. Hvað er klukkan? Hún er fokkinn 7:20. Er það að djóka? Nei. Ma, minn í ving. Ég var til að vakna hann ekki ég. En hún myndar. Ég þarf þetta að ringja hana. Óskotan. Jæja. Það held ég verum að djókur. Já, ég held það. Hættu. Hvað er eitthvað rúpa? Hvernig er stemmarinn? Þetta er frábært. Það er komið upp í hér. Já, hvað má spáði það? Næ, það er gott. Sérstu glæði hér? Já. Æi, þess að það var skítar. Vá. Það var skítar.
Já. Stelpur, eru nokkuð með bólu fyrir það? Nei. Nei. Þetta er djúka í mér. Stelpur. Áfram með klessaðinn! Kveðið og með veik bara alveg viku. Veist þið, ég veit ég ógíslega gott te. Nei, stannast þið, ég geta verið te. Þið geta partaps, sjóða engifer og sítrónur og... Kemur hjúkan. Ingi, vilt taka við því hér eða þar? Smástund því að teppið var ykkur upp í þar, ég erum til við fæði ekki hvað. Það er alveg þetta sem öfni. Hvað er að gera? Hvað er þetta? Finnum þetta ballið í hér? Ókvæslega þinn. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Hvað er þetta? Þú breyðið eitthvað? Já, já. Þú búin að bæta Valdis?
Góðan daginn, Vilgar. Þetta feilaði. Góðan daginn. Tinna, ef þú ferð ekki núna. Þetta er ekki Tinna. Já, við sama. Ertu ekki feskur? Ó. Þetta er smorgun og svona. Já. Hvernig? Þetta er maður halv átta. Bó. Þetta er með bílir fyrir það mína. Já, það er fannig. Ó, þú líka. Læknisfræði, fyrsta enn, lota 3, 2016, glósur. Ég er læknir, það er verðaskilur, svo er ég landsliðinu og svo er ég sko 200 Íslandsmeistari og svo er ég að læra hjá FIH. Sko, eða er, skilur, bíró, var er. Og svo er ég líka, ógst líka, söngkona. Pappi segir þessi flott, skilur. I get them being starry. Here we get them being funny. Og tím okkar varir bara. Já, halló. Nei, blessar. Hvað er fyrir þetta? Já. Já, þið voru náttúrulega, já, og bara djambaði í gær. Já, þið voru náttúrulega komast upp í úrvalsdeild í gær, já. Og ekki allir ánægðar að hverju eru bara. Jú, sjálfsögð, já. Já, ég er bara inn á Leiri Hólminn. Já. Já, ég meina Helgu og Ernu og já, það er einu með mér. Andrea líka. Já. Já, orðu smá ég að koma. Bara endilega, ég er með nóg pláss. Já, heyrðu. Já, flott, heyrðu. Þá verðum við bara í bandi. Yes, ok. Blessaður. Ekki að henda smá. Tólunist í tæki þeirra. Jú. Bíperinn, maður.
Hvað strafaði þér að það? Nei, hann var það að fimm ára. Andrea, ertu búin? Já, þetta er svolítið síðan. What? Wow. Wow. Ógæta veldið, ég var ógæta mikið eftir. Já, ég er alveg líka. Vágin snegg. Ég veit. Það er hægt að borða mér. Þetta er vandamál. Þú anda bara inn og út og þetta er búið. Já, já. Já, þetta er svolítið, eiginlega bara svolítið. Og svo færið þú varst fyrst með. Ertu alveg að hlusta á þetta lag? Já, mér stafði flottir. Berglind, það er ekkert varð í hérna gaur. Gunnhildur, hættur, mega töff gæi, sem er bara mega næs. Berglind, þú getur miklu betur en hann. Gunnhildur, farðu bara út með því að því. Mætti samt segja það sem nú til eða hvað að það vega nú til að ég sé bara að gefa það skáum og þá fókus þar til að ég gefa. Við aftur. Halló. Við ætlum bara að vera með þakkaræðu. Já. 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 Svona bara sem við upplifum tímabilið. Geggja tímabil. Geggja tímabil, já. Klukkan núna sko 8.07. Á laugardagsmorgni. Já, já. Og við hérna stöndum hérna úti mjög kalt. En bara takk allir. Bara, þú veist, þeir eru frábær. Þeir eru bara... Þeir eru flott. Já, þeir eru flott. Love you. One love. Love you all. All. Love you all. Ali. Ali. Ingi, Ingi, Ali. Ingi. Ingi, Ingi. Ingi, Ingi. Ingi, Ingi, Ali. Takk. Takk og bæ. Ble. Ég er aldrei minniskiptan leiður. Ég veit að kemur betra veður. Sýst allt hattræna leiður. Ég hún ekki voru veður. En hey, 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 hey. Hvað ætlar þú að gera í því? Ah, hey, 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 hey. Hvað ætlar þú að gera í því? Ég gerum bara eitthvað gott og gerum það saman. Mér alveg sama hvað bara það gaman. Svífum saman eins og poppins á hlífinni. Brotlendur þegar hún týnist í hlífinni. Fljúum saman eins og dumba á eyrunum. Gerum eitthvað gott sem fólk fara að heyra Gerum eitthvað gott sem fólk fara að heyra Gerum eitthvað gott sem fólk fara að heyra Dansum eins og hálf við það. Miklu betra missa sig að missa það. Hristum okkur sig í takt. Á öllu tínum kúlinu þá sá í mig það. Skrá engar að til að sendir. Ég veit að kemur eigin sendir. En það margt sem að böndir. Til þess að guðið minn sér kvendir. Hún góna, baby. En hey, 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 hey. Hvað ætlar þú að gera í því? Ah, hey, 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 hey. Hvað ætlar þú að gera í því? Ég gerum bara eitthvað gott og gerum það saman. Mér alveg sama hvað bara það gaman. Svífum saman eins og poppins á hlífinni. Brotlendur þegar hún týnist í hlífinni. Fljúum saman eins og dumba á eyrunum. Gerum eitthvað gott sem fólk fara að heyra Gerum eitthvað gott sem fólk fara að heyra Gerum eitthvað gott sem fólk fara að heyra Dansum eins og hálf í dag. Miklu betra missa sig að missa það. Hristum okkur sig í takt. Á öllu tínum kúlinu þá sá í mig það. Ef að þú vilt dansa eins og drottninginn í draginu máttu það. Það máttu það. Ef að þú vilt dansa eins og fylarinn á þakinu máttu það. Það máttu það. Og ef að þú vilt bara sófa dilla þér með læginu máttu það. Það máttu það. En ef að þú vilt dansa eins og famaður í fæinu máttu það. Það máttu það. Dansum eins og hálf í dag. Og miklu betra missa sig en mig.